Steve is me Caitríona agus a bhfíseán seo taispeánfaidh méid le méid bréige a dhéanamh cosúil lena cuid seo. Mas mína anamach ceochaí lena dhéanamh chuinigí breanúm ar an bhfíseán seo. Cad a bheidh tastal, dhá bhilóg chúrphláisteach céirdeachta. Pís popper agus peann luí, marcar dubh, sisir, gona glú te agus cipíní líorchan. Tar an glóirg na lámha ar físa popper agus gearmácha. Lága sin ar físa óháin chúrphláisteach, agus té os sa cheann le de peann luí chun lurg na lámha a ágáil sa chúrphláisteach. Den cínta go raach tú isteach idir na mura chun a lurg a ágáil freisin. Bhaid tú dul os a gceann sin arís le do bharcóir. Den an rud céine ar an bísa chúrphláisteach eile. Gear amach lurg na lámha as an dá físa chúrphláisteacha. Té os cill na línte le marcar dubh. Cur glú ar imil ceann na písaí agus leag an písa eile ó sa cheann. Leanúh mar sin go mbeadh an dá físa a bhostú gach áit a go bháin in éachtar. Bhí cínta go bhacht tú áit leis an gibí na háisteachán. Tá sé tábhachtach an glú a dhéanamh de réir chéile ina físaí. Mar go drimín glú tíorm go hán tapaí. As by sé tromia sal an naira leat an glú hort timpeall na lámha a lig. Cur glú ar an gipín agus sáisteacha. Agus sin é, de bhéid bréige hain. Cha éasca le sin. Tású le an gur haithnim is an leat, ná den go dearmid cláir chun tuile fís an eáil. Slán!